Thainai iniu mathiutu makhiam thiukhai kanibo sai Christian mai namai, chiu maksai Sunday school lamga point khat makhiam thiukhai ni-e. Aliu Christian mai khat thiujiu, Christian mai kikhun ga lungwang bam tadi, paniu chabon thiukhang subo tingga, kalek thiusubo tingga, aliu Christian mainiu tenjibo, Christian mai ngamkam, Christian mai khatniu lung karabo lunlung ga lung makjiu, pachun maning, Tingwang niu sui kamakbo, Bible niu sui kamakbo lunlung ga aliu kengkha lungmai kengkha bamme. Sisira iniu dinkhai nibora, aliu puipiu mai gu, aliu gu leaders mai gu kasonbo, maksai patu ladin ladti khai kaji mainiu ladin ladti khai makbo peng gasu-e chiubo ira maning-e. Palamra, aliuniu Bible haichiujiu kenwangbo tingga, Kadincham padum 22 gu paladriang 6 ga degu dinkhailo chiusai, namai khattu pijiu, dechiujiu lungralo, paringting ga dechiujiu pagu lunlung haise lungralo chiubo si kati mui katikhai bilo. Sichiusai paringting bam thenga pa sisitu thinpiujiu lung mirabo-e chiubo-e. Chiusai dekamjiu haikumbo Christian mai khu aliu khuga padbolo chiusai, na bamting, papui papiu niu patu ladin kalad kaji khai maniu ladin ladti khai makbojiu, pase pachun maning thiubojiu, aliu Christian mai gu lunlung ga lung makjiu lung bambo-e chiubo si ira dinkhai ni-e. Sichiusai aliu namaidungtu katikhaira na bam tingga aliutu niu pijiu paliu gu, aliu Christian mai gu chenria kawibo, Christian mai gu kamjibo, tenrabo niudon haise katikhaira pageng bamchang bambo wan-e chiubo si ira dinkhai ni-e. Khatdi aliu para thiujiu namai hai aliu niura Sunday school ga Bible racham, Tingwang ladlui aliu kengkha kati-e. Yo kikhun ga katikhaibo di kengkha bamme, chiubam tadi para thiubo si aliu Sunday school gasu namaidungtu pijiu Tingwang ladlui Bible racham kengkha katikhai-e. Namai pachun thiukhang subo tingga, kawi kasa thiukhang subo tingga, aliu Sunday school ga para thiuchangbo si paliu khuga pijiu salvation lamga pijiu katikhai rairo haise pageng bamchang bamme chiubo isi dinkhai ni-e. Palamra namai khat thiujiu Bible racham tamtam masi bam tadi paliu gu jaringbo cham si makbo tingga, paliu khuga kali kamakbo, paliu khuga kamajibo, kawibo, kasabo, tenrabo, thiurabo si paliu khuga si kamakbo kengkha bamme. Aliu jengsu aliu Sunday school ga para thiujiu, paliu khuga pijiu paliu gu jaringbo lam, paliu gu salvation lamga masan siakjiu dinkhaibo tingga, paliu gu salvation, Christian mai khatniu pagu jaringbo lam si masan siak mibo tingga, pagu niudon haise, paniu tenbo thiubo ngamkam haise, kamajiboga, kawiboga ten mirabo thiurabo-e chiubo si i malumme. Sichiusai aliu namaidungtu pijiu ladin ladti muikhai rabo, dechiujiu paliu lunlung ga, paliu chenria ga Christian mainiu tenjibo thiujibo si, tenralo thiuralo chiubo si aliu nabamdao pijiu kati mui katikhai bisai, aliu ringting ga Bible niu dinmi kumjiu paliu kating khang bam tadi situ thinpiujiu lung mirabo-e chiubo si dinkhai mibo kumjiu aliu ringting ga namai khattu taliubo, namai khattu nkhibo chiubo si para kathiubo khatdi responsibility kadibo khatle chiubo si i thainai mathiu khuga aliu makhiam thiukhai nibo-e.